Pamiarsa, pawewehan kasus COVID-19 nasional kauningin tedun ring tanggal 11 Desember warsa 2022, wilanganipun kantos panyiuan diri. Indik wilangan pasien seda sangkaning COVID-19 kantun kalidasan diri, sane sampun mamargi salami tigang rahina. Lianan punika, wilangan pasien kenak ring tanggal 11 Desember nglangkungin wilangan kasus anyar, inggih punika tigang talian diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyihnayang, pawewehan kasus COVID-19 kantos langkungan 1.500-an diri. Asapunika taler indik kawentenan wilangan pasien kenak kauningin langkungan tigang talian diri. Asapunika taler wilangan pasien seda maweweh nem diri. Indik wilangan pasien COVID-19 sane kantun katambanin langkungan 30 talian diri, tur sane keni panglalah inggihan langkungan kalih talian diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.